Plamondon. Tassa massakkut nunavannarliit unammiuaarnerani paanninnermi Nuummi Kangillinnguup Atuarfiata timersortarfiani ingerlanneqartumi. Tredje runde ingerlanneqarpoq nunat tallimaasut akornanni. Sani Nunavut Albertamut unammipput. Maannakkut 68 kilo angullugu oqimaassusillu angutit inuusuttuaqqani Ty Plamondon, Duaq Tommy Nunavummeersoq unammivaa. Nunavummeersoq sungaaqqineq atorpoq. Maannakkullu 2-0-imik siuaqqallu. 2-0. Ja, ja. Nunavummioq. Periarfissaqalaartaraluarpoq aalajangeriassallugu kisianni unammisaa akeriarami marlunnik pointinnappoq. Maannakkut niui atorlugit tassa ulikartillugu. Taamatullu aamma marlunnik pointinnaqqilluni. Aamma marluk tassa ulikaarterujoorpaa. Ai. Talia iluatsinniarsaraa tassa. Qungasiaap tassalu aamma ulikartillugu. Maannakkut marlunnik pointinnassutigaa taavalu periarfissaqarleraluarluni aalajangernissaanut. Kisianni tassa. Annernermigut. Amiialikannermigut. Aappaatalu aalerneratigut unammineq unitsikkallarneqarpoq. Tassa unamminerugaa iluani kalluartoorsimagami qingaa Albertameersoq aalerialaarpoq. Una Tuugaq Tommy malinnarpoq misilittagaqalaartoq taamatut unammeriaatsimi. Unamminerup ingerlaqqinnerani takujumaarparput Albertameersunik nallersuulluarsinnaanersoq. Unammiffiusoq aallartinneqarallarpoq. Aavalu piareeriarpata unammineq ingerlaqqissallugu. Yes. Tuugaq Tommy. Ty Plamondon. 68 kilo. Angut inuusuttuaqqani unammineq ingerlateqqinneqarpoq. Aallarteqqinneqarluni. Aavalu unammisut tassa iluatsinniarujoorput. Unammisimasut allanut siuliini nalilliullugu. Aa. Naligiinnerujussuusut malunnarpoq. Arlaannik iliuuseqariartortoq. Aappaata akillugu. Arlaannik aamma iliuuseqariartortoq. Taamaalilluni unammisaa. Yes, aappalaartoq Nunavummeersoq marlunnik pointinnappoq. Unammisani qitiatigut tigoriarlugu avammut. Ulikaasatsikkami. Kisianni tassa Albertameersoq 8-4-mi pointinik siuaqqavoq. Albertameersup Mia iluatsinniaraluarpaa kisianni aappaat akeriarlugu taava tunuatungaani pivoq taamatullu aamma marlunnik pointinnalluni. 3 minut siulliit ingerlareermata unammineq unitsikkallarneqarpoq 30 sekundini. Tassa ullumikkut unammisunut naligiinnerilaat una Nunavummioq Tukaq Tommy malunnartumik unammeqatiminik Albertameersunik nallersuulluarnerusinnaasoq malunnarami. Ai, iluatseriataaramiuk Albertameersup. Tunuatungaani periataarami. Tassa illuatungaatalu aamma unammisaata akivaa. Tamarmillu 2 pointinnallutik. Aalangernissaanut aamma periarfissarsigaluarpoq Nunavummioq. Aana. Dommeri nakkutigeqqissaarpaa tassa aalangernissaa. Aap, tassalu Nunavummiup. Tukaq Tommyp. Sai Flamondo ajugaaffigaa aalangeriataaramiuk taamatullu. Tui illuttut natermut tutsinnerisigut aalangerlugu ajugaaffigalugu. Ilaminik Nunavummiunut unammisartunit imaattoq misilittagaqarnerujussuusoq suna Tukaq Tommy malunnarpoq. Taamatullu aamma ajugaalluni unammisami. Taava tulli unammisussat. Troy Macbach, Nunavut. 75 kilo, Logan Wambolt, Albertameersoq. Logan Wambolt. Yes. Tassa 75 kilo angullugu oqimaassuseq. Nunavummiup iluatsivillugu ikkiangajavikkaluarlugu taava akeriataarnerani iluatsillugu aamma illuatungaanut uppiteriarnerani uppitikkiarlugu torrallaavillugu aalangerlugu ajugaaffigaa unammineq aallartilaaginnartoq. And the next match between Andrew Tucker from Nunavut and Alexander Bangkok, 82 kilos, male. Taavalu unammisut kingulleq. Nunavummi Andrew Tucker. Unammissava Alexander Barnfield, Albertameersoq. Taakkulu tassa 72 kilo angullugu oqimaassuseqarput. Tassa taamatut paaninnami unamminermi arlaat iliuuseqariartoq. Taava aamma arlaannik inissisimaffimmi pigaanni periarfissanik akeriarnissamut ujartuipalluttarnissaq tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamatullu iliuuseqariaraangat unammisaq. Arlaannik inissikkaanni akeriarlugu arlaannik illuatungerileriassallugu. Tassa uani soorlu takusinnaavisi aappaat pigaalu aappaat akisaraa. Maannakkullu unammineq unitsinneqarallarpoq. Albertameersoq Alexander Barnfield. Pointinik sisamanik siuarallarpoq. Ai, torrallangajaavillugu tassa. Igeriartuuni torrallannerissagaluarpaa milerukkiarlugu. Taavalu aappaata akeriaramiuk. iluatsingajakkaluarpaa. Tassalu aamma unammisaa taanna talia. Tassa tigulluariarlugu aalajangeeramiuk tuitutsillugu aalajangerlugu ajugaappiaa. Alexander Barnfield, 82 kilomi Andrew Tucker aalajangerlugu ajugaappiaa. Tassa taamaalillunilu immikkoortut pingajuanni unammisut maannakkut tamakkerput. Tassani, Albertameersut arfineq-marloriarlutik ajugaapput. Aalajangiuinerit tallimat pointitigullu marluk. Taava Nunavummiut marluk ajugaallutik. Aalajangerlugu ajugaallutik marloriarlutik. Taamaalilluni immikkoortut pingajuat taamaalilluni naammassineqarpoq. Albertamiut 7-2-mik Nunavummut ajugaapput. Taavalu pilersaarutit malillugu unammisut tullinnguuttut tassaapput Yukon unammissallugit Northwest Territories. Taakku piareeriarpata ingerlateqqissavarput. Aallakaatitsineq ulloqeqqata tungaanut. Taavalu pilersaarutit malillugu ulloqeqqanut unilaariarluta ataaseqeqqaniit aallarteqqissaagut. Tassani unammiuaarnerit immikkoortuut kingulliit qulinganngullugu ingerlanneqarumaartut. Maannakkut tassa unammiuaarnerni immikkoortut sisamassaat aallartinnialissuarput. Aamma isiginnaartut isaallutillu ingerlakkaartarami uani isigisassat tunuatungaani meerarparujorujussuit natermissaallutik isiginnaarparput. Nerrisiitigalutik aajukua. Aliikkusersuariarsimagami isiginnaarusarput. Tassa nuna Issittormiut unammiuaarnerani paanninnermi pilersaarutit malillugit ippassaq holdikkaarlutik unamminerit ingerlanneqartussaasimagaluarput ullumikkullu unammisut oqimaassut aallaavigalugu ataasiakkaarlutik unammisussaallutik. Taavalu pingajuattut pilersaarutit malillugit aqagukkut aamma inuit paannittariaasiat aallaavigalugu ingerlanneqartussaalluni. Nalunngisatsitugullu Nuup anorersuarnerup pissutigalugu pilersaarutit nikisinneqarami tamarmi. Taamaalillunilu sapaammi ingerlanneqartussaagaluarpoq ataasinngormat sungiusarneq peqataasunik ingerlanneqarluni ullumikkullu marlunngornermi holdikkaarluni nunap aallartitai holdikkaarlutik imminnut unammiuaqattaarput. Tassani nunat tallimat peqataallutik. Alberta, Yukon, Alaska, Northwest Territories kiisalu Nunavut. Taava pilersaarutit malillugit aqagu aamma Kangillinnguup Atuarfianni. Pingasunngornermi unammiuaartut ataasiakkaarlutik oqimaassusertut aallaavigalugu imminnut unammiuaaqattaassapput. Taavalu sisamanngorpat Inuit Style, inuit paannittariaasiat ullaamiit ilisarititsineqariarluni taava aqqanerninngaanniit marlungaanut taamatut unammiuaarnerit ingerlanneqassallutik. Taamatut pilersaarutit nikilaarnikuupput. Uku holdikkaartik unammiuaarnerit assigiinngilaartorujussuupput tassa nunap ilai tamakkiisumik oqimaassutit tamakkerlugit peqataatitaqarami. Taavalu nunat ilaat allat ikittuinnarnik peqataatitaqarlutik. Assersuutigalugu Alberta tamakkiisumik peqataatitaqarpoq, tassa arnat inuusuttuaqqat tallimat, angutillu inuusuttuaqqat arfineq-marluk. Taava tulliattut Alaska, arnat inuusuttuaqqat sisamat, angutillu inuusuttuaqqat arfineq-marluk peqataatitaraat. Taava Yukon, arnat inuusuttuaqqat, angutillu inuusuttuaqqat pingasut peqataatitarai. Nunavut, tassani pingajuattut, tassa Nunavut, arnat inuusuttuaqqat, angutillu inuusuttuaqqat tallimat peqataatitaraat. Taava Yukon, taava kingullertut Northwest Territories, arnat inuusuttuaqqat ataaseq, angutillu inuusuttuaqqat pingasut peqataatitaralugu. Kisianni unammiuaarnermi immaqa arlaannik patsiseqarsimanerlutik uani pilersaarutit malillugit Northwest Territoryminngaanniit arnat inuusuttuaqqat peqataasuusugaluaq unamminngitsoorput. Taamaalillunilu Northwest Territories pingasunik peqataatitaqarpoq. Kisianni taava unamminermi unammisut akornanni pointit angisat aallaavigalugit ajugaasut inissinneqartarput. Pointit katersorneqartut aallaavigalugit nunat tulleriiaarneqartarlutik. Maannakkullu Yukon aamma Northwest Territories unammisussat ataasiakkaarlugit ilisaritinneqarput oqimaassutsini assigiinngitsuni. Shane Melanson, Brandon Adams. Taava unamminerit ataasiakkaat aallartileriarpata uanga atii taasaarumaarpakka oqimaassusaani. And the next match is between Jared Peterson and Matthew Evans, 68 kilos male. Unamminermi siullermi 68 kilo. Jared Peterson, Matthew Evans unammissavaa Northwest Territoriesimeersoq. Jared Peterson, 68 kilo. Tassa Northwest Territoriesimingaanniit unammissut pingasuinnaagami. Taakku kisimi ingerlanneqassapput. Unammisussat imannak peqataatitaasut pingasuinnaagami. Imminnut silasseriarmata, dommerit piareermata tassa unammineq aallartinneqarpoq. Kak. Uppitillugu, talia aqutaaralugit. Yukonimeersoq unammisani tassa aalajangerlugu ajugaaffigereerpaa. Northwest Territories, Matthew Evans. Sivikitsunnguamik unammereerluni tassa aalajangerlugu ajugaaffigaa. Isiginnaartut immaqa sivisuumik isiginnaarsimagut maluginiassavaat tassa paanninnermi unammisat talii ataallugit arlaatigut tassa aquriarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Unammilluni taamaakkami talersorsinnaaneq, nukiit atorlugu talersorsinnaaneq, aamma akiuussinnaaneq taamaakkami paanninnermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma sungiusarnermi taanna ersarissorujussuusarpoq. Talit, nukiit talit, talermiittut, talermullu aqutsissutaasut nukiit sungiusarneqartarnerat annertoorujussuusarpoq. Yes. 75 kilo, Yukonimeersoq Jacob Melanson, Jean Patino, Northwest Territoriesimeersoq unammivaa. Uinninnattoqanngilaq, aappalaartoq tunuatungaani tassalu uppitillugu unammisani sisamani pointinnappoq. Tassa innakartillugu tassa unammisanut uppitillugu, naternik tutsikkami taamaalilluni sisamanut pointinnappoq. Unammineq aallartilaaginnaaraluarpoq. Soorlu malunnartoq aamma taakku unammissut naligiilaassasut. Naa. Arlaat niuaani tigeriaraluarmagu unammisaata ingerlaannaq illuatungilerlugu akiorlugu. Taamaalilluni pointinnaffigaa marlunnik. Tunuatungaani pigami taamaalilluni unammineq aqutarilerlugu. Ila soorlu siusinnerusukkut oqareersunga freestyle-imik unamminermi assorujussuaq nikuitipalluttarpaat uffa niutik talitillu atorlugit arlaatigut unammisartut iluatsinniartaraluarami. Aap, tassa nuann' tigullugu Albert Tameersuk talia haa takuuk aqutarigamiuk tassa innartillugu tui tutsinniarsaraa illuttut. Dommer aana tassa takoreerami illuttut tutsikkai taamaalilluni. Albert Tameersoq. Jean Patino. Ata, naami. Albertsen oqalinnermi kiisa. Maatsigeruppakka. Nå. Yes. Northwest Territoriumeersumut Yukonimeersoq ajugaavoq. Jacob Melanson. Sorry. Next match is Shane Melanson versus Brandon Adams, 82 kilos, free male. Male, I'm sorry. Maannakkut Shane Melanson, Yukon, unammissava Brandon Adams, 82 kilo angullugu. Tungujortup. Tassa aamma aalangerlugu, uppiteriarlugu, aqutarigami aalangerlugu taamaalilluni. Ajugaavoq Shane Melanson. Yukonimeersoq. Northwest Territoriumeersoq taamaalilluni ajugaaffigaa. Qattajaarpugut una immikkoortut sisamaanni Yukon assorujussuaq ajugaavoq. Tassa unammisaat Northwest Territoriumeersut pingasut tamarmik aalajangerneqarlutik ajugaaffigineqarput piffissap sivikitsunnguup iluani. Taamaalilluni aamma 3-0-imik Yukon ajugaavoq. Yes. Unammisut tulliit. Unammereersut. Ilassereermata taava. Unammisut tulliit piareernialissapput. Immikkoortut tallimaat. Ussulluaqqat tungaanut immaqa kingulliigallartussaq. Tassani unammisussaapput Alaska. Unammissallugit Nunavut. Tassani peqataasut Nunavummeersut arnat inuusuttuartut tallimaapput, aamma angut inuusuttuartut tallimaat. Taakkulu tassa Alaskameersunut aamma tallimanut unammisussaassapput. takusinnaasoq malillugu isiginnaartoqangaatsiarpoq maannakkut taavalu aamma unammiffiusumi aalajangersugaasut nikilaarsimammata skumgummi madraasiisat dommerit marluk inissinniarsarivaat aaqqinniarsarivaat maannakkut. Taamatut unammiffik, qanoruna immaqa 15 centimeter issutigisumik skumgumminik tassa tuffeqarpoq, skumgummi manngilaartoq taavalu ulissuarmik qallerneqarsimasartoq. Kaylee Fox, Shelby Angalik. Unammisussat tulliit. Crystal Fabrikant. Ilisaritinneqarallassapput. Tassa Alaskameersut. Nunavummiullu. Madison Knox, Sylvia Kaputsiak. Aamma unammisussat imminnut ilasseqatigiikkaangamik eqqaamassutissannguamik imminnut paarlaateqatigiittarput. Tamakku saqqarmiuaraasannguit ikkuttakka. Jacob Gagner, Alan Curley. Sean Walton, Elliot Adams. Unammisut ataasiakkaarlutik oqimaassutsini assigiinngitsuni aallartikkiarpata atii ilisaritsilaarumaarpakka. Takusinnaasakka maannakkut malillugit tassa Albertameersut Alaska. Albertameersut Alaskameersullu. Maani Yukonimiut inissisimalluaana. Albertameersut inissisimalluarnerpaalerunarpoq. Tassalu Albertameersut taakkuupput tassa tamakkiisumik peqataatitaqartut. 50 kilo. Arnat inuusuttuaqqani. Unamminerput Kaylee Fox, Alaska, Shelby Angalik, Nunavut. Alaskameersoq. Tataalaavissoq. Kisianni aamma unammisaata. Aana Nunavummioq. Unamminermi siullermini ajugaanikuugama unammisani aalajangerlugu. Akeriataarsinnaalluarpoq. Shelby Angalik. Tigoriartaraluara illuatungileriataartarpaa unammisaata Nunavummiut. Kisianni aamma Alaskarmioq akeriataaramiuk tassa aamma aalajangerlugu ajugaaffigaa. Kaylee Fox, Shelby Angalik aalajangerlugu ajugaaffigaa. Ila Shelby Angalik unammilluartartukasiugaluarpoq. Aamma akeriataallaqqissuulluni maannakkut unamminerani takusakka. Kisianni aamma unammisaa misilittagaqarnerusimagami immaqa unamminertigut ajugaavoq. Tassa maannakkut 55 kilo angullugu oqimaassutillit Crystal Fabrikante Tanja Tuugaaq Nunavummiorsoq unammilerpaa. Kisiannili Alaskarmiut aamma tassa uppiteriaatigalugu talii tigulluaramiuk aalanngerniarsarivaa massakkut. Tuiilluttut tillugit. Tassa tigulluareerami taamaalillugu iluatsillugu aamma aalanngerlugu ajugaaffigivaa. Tassa uppitikkaanni taamatut talii aqutarilerlugit. Taamatut unammisartuulluni pingaaruteqartarpoq tuaviorpallaannginnissaq eqqissisimasumik. Tigusimasut taliit annaanaveersaarnissaat, aqutarinniarnissaat. Taava ataani unammisaq immaqa pikingaatsiaraluaq tassa eqqissisimaniarsarisussaq. Aamma taamatut aalanngerfigitilluni issannginartorujussuusarami kisianni aamma nukersornarluni sivisinngitsoq tassa. Aalanngiivitseqqagaanni tassa sivisunut ajorpoq. Taava nikeriarneq arlaannik illuttut tuitut tuttariaqartarlutik. Maannakkut unammisuni 60 kilo. Madison Knott unammivoq Silvia Kaputsiak Nunavut. Alaskarmiorlu aallartilluareerpoq unammisani saavatungaani aqutarilluarlugu marlunnik pointinnareerpoq. Aamma marlunnik pointinnaqqereerpoq tassa ulikartikkamik aamma pingajussaanik ulikartillugu aalanngernialerpaa, tassalu aamma aalanngerlugu ajugaaffigalugu. Taamaalilluni arnani inuusuttuaqqani Alaskarmiut Nunavummiut unammisut pingasut siulliit unammereerlugit pingasut ajugaapput tamarmillu aalanngerlugit ajugaaffigineqarlutik. And the next match between Sydney Kimber and Kira Scott, 71 kilos females. 71 kilo, arnat inuusuttuaqqani unammisut tullii Sydney Kimber unammissavaa Kira Scott Nunavummioq. Tassa Alaska aamma inuttoorujussuugami atuarfippassuaqarami tamakku high school timersornermi ingerlatsisut. Uani inga unammisassaa immaqa takusinnaasakka malillugu talimiut ajoqusersimagami unamminani ajorsaannarpoq. Unammisoqartinnagu tassa unammisassaa ajoqusersimagunarami talimiut taamaalilluni unammisoqartinnagu ajugaaginnarpoq. 57 kilo angut inuusuttuaqqat Jacob Gegner Alaska, Alan Curley Nunavummiut unamminerpaa. Tassa 57 kilo angullugu oqimaassusilinnik. Maannakkullu unamminermi uani takusat siulliit ilaat Alaskarmioq seetinut seetequtserluni illersuutinik atugaqartoq takusinnaavarsi. Tassa high schoolimi unammisarneq nunat ilaanni piumasaqaataavoq taamatut seetinik illersuutinik atuinissaq. Taamatut tassami tigorluttaarilluni, assoruunnermi aamma seeti ilaatigut akornusersinnaasarami. Uani soorlu paanerani. Aap, tassa aamma Alaskarmiut tigulluarlugu iluatsingajavikkaluarpaa talia ataallugu qungasiat aalanngerlugu, tassa aamma aappassaani taamatut inissippaa. Nipiarnaveersaariaruniillu tassa aqutaralugu erniinnaq aalajangiissanaa. Illuatungaani saattaralugu aamma tassa annaanaveersaaramiuk talerperlugu saamerlerlugu. Kisianni tassa aliuigallarpoq Nunavummioq. Kisianni misileeqqinnerpaaq aana, talia ataakkiarlugu tassa qungasiat tigullugu ulikartinniarsariva, taava taliat aappaa tassa illikartikkuniuk. Taamaalillugu uliseriarlugu aalajangersinnaagaluarpoq. Yes. 6-0, Alaskarmioq. Allan, naa, Jakob Kettner. Siuaqqagallarpoq. Tassalu unammiffiup avataanut higeriarnerani marlunnik pointinnappoq. Taamaalilluni 8-0-imik siuarluni. Marlunnik pointinnaqqissinnaaguni Alaskamioq. Taamaalilluni 10-0-imik ajugaalluni siuarluni. Pointinik qulinik siuarluni ajugaassagaluarpoq. Tassalu marlunnik pointinnappoq. Taamaalilluni qulinik siuarami 10-0 unammineq unitsinneqarpoq Alaskamioq ajugaalluni. Allan Curly Nunavummioq ajugaaffigalugu. From Alaska and Elliot Adams, 62 kilos male. Maannakkut 62 kilo. Sean Walton unammissuaa Elliot Adams Nunavummioq. Aamma taanna Alaskamioq Sean Walton. Siitequtsersimavoq imaluunniit siitinik illersuutinik atisimavaa. Alaskammiorlu aallartilluarpoq. Marlunnillu pointinnareerluni unammisani arlaatigut ulikartinniarsarivaa. Aamma marlunnik pointinnappoq. Ulikartikkamiuk. Aappassaaneeriaraluarami iluatsinngilara. Talia aana tiguniarsaralugu aqutaralugu qungasialu tigullugu ulikartilerpaa. Eqqissisimasumik piinnaruniuk erniinnaq iluatsissinnaagaluarpaa. Iperarnaveersaarlugu illuttut pointinnassutigaa. Taavalu Talia aamma illuatungaani tigugamiuk. Tassa. Naalagiarlugu ajugaavoq Sean Walton Elliot Adamsimut Nunavummeersoq. Taamatut Amerikamiut imaluunniit tuluttut taasarpaat pinned. Tassa aalajangerlugu ajugaasarpoq pinned. Qallunaatut fald. Immaqa tilluunnermi assersuutissagaanni knockoutitut taaneqarsinnaavoq. Maannakkullu 68 kilo. Levi Ferris, Alaska, Tommy Tugaaq, Nunavut. Una Levi Ferris. Pissanganavippoq qanoq unamminerup ingerlanissaa. Tassa misilittagaqartuugunarami marluullutik unammisut taakku. Malinnaarami ilaminni. Teknikkiinnerullutik nalunngisaqarnerullutik. Unammeriaaseq peqataasunut allanut sanilliullugu allanngortartorujussuuvoq taakku arlaat unammileraangat. Aana tassa iluatseqattaarpaa ulikartittarlugu taamaatullu arfinilinnik pointinik siuareerluni. Alaskamioq Levi Ferris. Kisianni Nunavummioq Tommy Tugaaq akisinnaasukassaaraluarpoq aanalu akilluaramiuk aat aami naami. Unammisaa misilittagaqartoq, misilittagaqartoq uallaaqaa taamatut iluatsinnissaanut. Hårspændinnguaq aamma katakkami aana tunniutilaariarlugu. Levi Ferris. Nujaqutaa katattoorami. Tungujortoq. Naa, Alaskarmiut marlunnik pointinnappoq. Unammisani uppitikkamiuk. Tunuata tungaanut pillugu. 10-4 pointitigut maannakkut inissisimapput. Ataallugu avuungangaatsiaq Levi Ferris tiguseriartarpoq unammisami niuini. Aat, aana, tassa talia ataallugu qungasiaq tigugamiuk. Aalajangiilerpaa, aalajangeereerpaalu taamaalillunilu ajugaavoq. Levi Ferris unammisani Tommy Tuugaaq. Aalajangerlugu ajugaaffigaa 68 kiiluni. And the next match between Hayden Herman and Troy Macbeth, 75 kilos male. Massakkut unammereernerup arfineq-marluk ingerlaneranni Alaskarmiut tallimat aalajangerlugu ajugaapput, pointinillu qulinik siuarlutik ataatsimik ataaserlu unamminani ajugaalluni. Taamaalilluni tassa Nunavummiut ajugaarujussuarfiginissaat ilimanarsigaluttuinnarpoq. 75 kilo massakkut. Kaden Kerlak, Alaska, Troy Makpar, Nunavummioq unammilerpaa. 75 kilo angullugu oqimaassusillit. Uia tiguniarsarigaluarpaa Nunavummiut. Kisiannili tassa taamaaligaangat aamma periarfissat allat unammisaanut periarfissat pilertaramik taavalu Alaskarmiut kingusinnaanngivipput periarfissat taakku atoriassallugu. Taamaalilluni aalajangeeriarnissaanut aamma assigiinngitsunik iliuuseqaqattaarpoq. Maannakkullu Alaskarmioq arfinilinnik pointinnareerpoq ulikarteqattaarneratigut. Taamaalilluni arfinilinnik pointinnannilluni siuarpoq. Aamma suli marluk taamaalillunilu Alaskarmioq Kaden Gerlach 10-0-imik pointinik siuarluni Troy Makpar Nunavummioq ajugaaffigaa. Maannakkullu unammisut kingulliit aallartinnialerput. Tassani Joshua Gordon, Alaska, Andrew Tucker, 82 kilo angullugu oqimaassusilinnik unammisussaapput. Unamminerup kingullersaat. Alaskarmiut 90 kilomik unammisartoqaraluarput, Austin Ferris. Kisianni soorlu allamik unammisassaqarunannginnami ullut ilaat takuumaarparput arlaannik unammisassaqarnersoq. Alaskarmiut, yes, aappaatalu akeriarlugu. Aana Alaskarmiut kisianni pointinnatsippaa. Soorlu aappaa aamma marlunnilluunniit akeriarneratigut pointinnissinnaagaluarpoq. Uani skærminnut tarrittoorami isiginiarlugu. Alaskarmiut aana iluatsippaa kiviimeriarlugu tassa uppitillugu. Taavalu aamma periarfissaqarpoq Tali. Tali, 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 aana tassa tutsinnissaanut periarfissarsiorluni. Aalajangerlugu unammisani ajugaaffigaa. Oqartariaqarpunga taamatut unamminerit qulingiluat ingerlareerneranni Alaska Nunavummut 9-0-imik ajugaavoq. Tassanilu aalajangiivinerit arfinillit pointinullu qulinik siuarlutik ajugaanerit marluk ataaserlu ajoquserneq pissutigalugu unamminertaqanngitsumik ajugaallutik. Taamaalillutik Taamaalillutik tassa Alaskamiut ajugaarsuarput oqartariaqarpoq 9-0-imik. Unammisatillu qulingiluat akornanni arfinillit aalajangerlugit ajugaaffigalugit. Marlullu pointinik qulinik siuarlutik ajugaaffigalugit. Yes. Tassa maannakkut unamminermi immikkoortut quliusuni unamminerit immikkoortui tallimat ingerlanneqareerput. Taavalu ulloqeqqareerpat. Ulloqeqqaarlassuugut maannakkut, taavalu ulloqeqqareerutta ataaseqeqqaniit unammiuaarnerit immikkoortui kingulliit tallimat ingerlanneqartussaapput ataaseqeqqaniit. Taavalu uani tungaanut ingerlanneqartussaallutik. Uani ataaseqeqqaniit unamminerit immaqa 2 timer missaani sivisussuseqartussat KNR-imi TV-mi immiunneqassapput. Taavalu aamma kingusinnerusukkut aallakaatinneqarumaarlutik. Maanna maannakkut Nuummi Kangillinnguup Atuarfianni aallakaatitsinerput tamaanga naanialissuarput. Toqqaannartumik aallakaatitsinerput tassa Nunat Issittormiut paanninnermut unammiuaarnerat holdikkuutaarluni immikkoortoq siulleq. Immikkoortut tallimat unammiuaarnerat ingerlanneqareerput maannalu ataaseqeqqaniit unammiuaarnerit immikkoortut aappaat ingerlanneqassallutik. Maanna ulloqeqqalermat unammineq unitsinneqarallarmat tamaanga aallakaatitsineq unitsikkallassavarput. Taavalu maanngaanniit Kangillinnguup Atuarfianni timersortarfianiit aallakaatitsineq unikkallarpoq. Qujanaq.